Саха циркатыгар Хүрбэһис төгүлүн Хотугу сулус республикатааҕы телевизионнай күрэх республика араас муннугуттан талааннаах оҕолору түмтэ. Маҥнайгы түһүмэххэ оскуола иннинээҕи аһаастаах оҕолор уонна алын кылаас үөрэнээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Дьүүллүүр сүбэ оҕо ыллыыр, туойар, үҥкүүлүүр, сыанаҕа тутта-хапта сылдьар талаанын эрэ буолбакка, уруһуйдуур, айар, тутар дьоҕурун барытын сыаналыыр. Күрэх иккис түһүмэҕэ бассейн сүрбэһэттис 30 күнүгэр Сэргэлээх утра культура киинигэр үрдүкү кылаас оҕолоругар уонна эдэр ыччакка ыытыллыаҕа. Бу үлэ-хамнас оҕо доруобуйатын, талаанын барытын көрөр-истэр уонна кини киһи буолан чочулларыгар кыах биэрэрин көрөн республика бастакы президена Михаил Ильич Николаев 2 сыллаах академия тэрийбитин билэҕит. Онтон быйыл сүүрбэһис төгүлүн Хотугу сулус күрэхпит ыытыллар. Биһиги Хотугу сулус күрэхпитигэр республика бары омуктара, араас улуустар бары кыттыыны ылаллар уонна республика Ил Дарханын уонна правительствотын уураахтарын үүнэр көлүөнэн иитиигэ үлэтин-хамнаһын күөх экран нөҥүө көрдөрөргө үлэтин-хамнаһын ситимнээхтик ыытар.